Ассаламу алейкум, барықтарыңа. Ассаламу алейкум. Қалайсыңдар. Ұйқыдан тұрып, завтракты ішіп алып, ойынға келіп қалдық. Екінші ойын. Біздің ойын негізі 12:30 биосферамен. Ал қазір сағат 10:40 ба кетті. Біз Бекжанның ойынын көруге келдік. Әбдірахман Бекжан, өзіміздің қазалықтар танитындар болса, жазып кетіңдер комментарийге. Ауылымыздың түлегі футбол. Әбдірахман Бекжан бауырымыздың ойын тамашалауға ертерек. Біреу білсе, біреу білмейді. Бекжан екінші лиганың үздік ойыншысы атанған. Осы 1-2 жыл бұрын. Құрамда жүр. Қазіргі жарақатына байланысты демалыста ғой. Емделіп жатыр, алла шипасын берсін. Поляға оралғанда қуанып отыр. Короче, Бекжан ол одан кейін Атырауда ойнады. Орда басты ойнады. Ассалаумалейкум. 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 Маған сәттілік. Ассалаумалейкум. Сол ғой, Бекжан орда басты ойнады, Атырауда ойнады. Одан кейін жаңағы футболистердің ең көбінесе травма кететін жері тізе ғой. Сол тізеден жарақат алып әйтеуір қайтып жәймен деп бастап жатырмын. Сол Бекжанның ойынын көреміз. Кеттілік. Менің айтпақшы жеке мобило көріп таптым ғой. Сартымбет қуат деген. Көріп қаласың ба? Қатпақ көсің ғой. Оның ба, нағы құдам ойлада? Әзір мен. Қазізді жүгіртейік шамалы. Жүгіртейік. Арқыта тайып. Арқыта тайып. Ассаламу алейкум, қалайсың атан? Ассаламу алейкум, бүкіл қазақ қазаға.
Бармаймыз деп айта салу болады, да? Макошын айта салу болады. Макошын айта салу болады. Бұл ойынан кейін 4 баласы шығады, келсе. Әне, тұрсанда қалу болады. Оңға сен айта салу болады. Е, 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 айша, не ол? Оқаны туған күн дейін ба, не олады ол? Ол чөтам. Чөтам. Е, бля, дұрыс емес. Еші шөтті өзі көтертті, айтам. Бля, істейм десем. Е, туған күн жұлмаған. Қарап жүрген, от салып жүрген соң араларында. Ой, әдемі, әдемі. Кім істеді мынаны? А? Абзал, Абзал. Повар кім, повар? Абзал, кәне бері қарай жібер. Молодец, Абзал. Ассаламу алейкум. Башаңызға? Бәме. Ассаламу алейкум. Бәме Қызылордада бірге ойнаған жігіт. Good goalkeeper. Very good. Әлім же, әлім. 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 Әлім on my boss. On my boss. Қартай. Кто? Вот это Сандос, Сандос, Сандос. Он сейчас он бэби, давай. Я бэби. Он готов, да? Он сейчас играет, надо. Нормально. Где? Леша играет, Леша играет. Монгол, Монгол. Монгол, он занят. Монгол, Монгол. Как играет? Монгол. О, very good footballist. Очень. Нормально. Да. Вот. Біздің балдар туралы. Yeah, I love Кислорда. Кислорда is this. Да, бля. Видео звонып келді, звандас сөйлесіп тұрады. Қазалға былай номера деген болельщиктердің бірі ғой. Бізге қамбашымыз. Қазалға да қонаққа келіп жатыр. Авангар, команда, давай, Луши. Ой, база жоқ. Беріп көрек, прессинг жасап көрек, өзімізге доп ұстап көрек, көріп алайық ойын қайсысын айтып алушы. Сосын көрсететін кезде кім оңдасын, мысалы кім әлім сен ба, орта шиелі кете бер, ұратармен тұра бер, екі жақ. А мен егер на бұрып келіп толып алатын болсам, мен зонаны пусы қалдырасыңдар ғой, ана зона сезіп. Өзіміздің қазалық Бекжан Әбдірахман кезінде бірінші лиганың бомбардирі болған. Ордабасы Атырау топ деген жері жоқ. Ауылға міне командаға жанкүйер болып келіп тұрмын. Азанғы ойыннан кейін ауылдың балаларына сәттілік, жеңіс тілеймін. Осы ойын жеңіп алсаңыздар, алға қазалы. Сенал бас, бір тұсайым, оған, мен қолын әбіп кетіп кетсем деп.
Yeah!